mahiwagang bato, tabyog, tabyog. Mahiwagang bato atong tag-anon karon kining mga palaotang ba. Mubayad pa baghan isa ko or dili na. Okay. Tabyog, tabyog, tabyog kung mubayad pa. Sige, ipakita sa akong mga followers. Tabyog, tabyog, tabyog. Wala gid mi tabyog sa ato pa di na gid mubayad. Wa gid, wa na gid pag-asa mo bayad. Mahiwagang bato karon ipakita. Tabyog kung di na gid sila mubayad. Sige, tabyog, tabyog. Okay, kusga pa, kusga pa. Tabyog kung di na gid sila mubayad. Agoy ni tabyog yun. Agay ni kusog na, halaka, halaka. Di giday mo bayad, kusugas tabyog, uy, agoy, uy, napay patuyok, halaka, wala na giday pag-asa mo bayad, agoy. Pila man ka manok ang ihawon ani, 6 ka manok or 12 ka manok, sige, tabyog kung 6 ka manok, tabyog kung 6 ka manok, tabyog. Dili siya musugot kung 6 lang ka manok.